Panowie, jak często sprzątacie w skrzynkach? Ja ostatni raz ze 2 tygodnie temu, ale od tamtego czasu te skrzynki coraz cięższe, także dzisiaj biorę się za sprzątanie i będę ważył wszystko to, co wyciągnę ze skrzynek, co nie jest potrzebne. Zobaczymy, ile niepotrzebnie dźwigam. Ciekawy jestem, jak to u Was wygląda. Tyle towaru codziennie ze mną jeździło, niepotrzebnego. Waga wytarowana. Dziewięć 200, no z pół kilo wiaderko, ponad 8 kilo gruzu ze sobą woziłem.